Komið sæl er á orðu góðir og verið velkomin með okkur hér á Sportivi í Vodafone höllina Hlíðarenda þar sem erum að fara horfa á leik Vals og Snæfells í Dominos deild kvenna. Hjá mér helsti sérfræðingur Íslands í körfubolta, það Jón Björn Ólafsson eða Nonni og Karan.is eins og foreldrar hans kallaði hann. Hvað segirðu Nonni, við hefur ekki vona hörkuleik? Þetta verður örugglega hörkuleikur og hérna Valsarar hafa mikið að sanna. Búin að tapa síðustu þremur heimaleikjum í röð og sem náttúrulega sko enga veginn ásættanlegt fyrir lið með þennan mannskap og því gengi sem þeir var spáð fyrir veturinn og réttilega spáð ofalega, reyndar titlinum, þannig að þær hafa svona eiginlega allt að vinna. Þetta snýst svolítið Val, þær hafa, já það vinna hvað káir í fyrsta heimaleiknum og tapast öllum, en reyndar búnir að vinna núna tvo leiki röð, þannig að Það vantar leika að skána hjá þeim. Já, við skulum vona það, en það á móti Njarvík og KR sem sitja á botni deildarinnar, þannig að þetta svolítið svona prófsteinn á þar, hvort það séu klárar í framhaldi. Vissulega skiptir það miklu máli, eitt þeirra sterkasti leikmaður, Guðbjörg Sverrisdóttir, hún náttúrulega ekki alveg farin að slá taktin, hún meiðist illa í fyrra, gott ef hún var ekki borin þrisvar sinnum að velli í bikarúrslitunum sem verið held í nýtt Íslandsmet, sko. En hérna, hún þannig leikmaður að þegar hún farin að ganga á öllum fimm gírunum þá þetta valslið allt annað, hún klókur og sterkur leikmaður og mjög forvitnilegt að sjá hvernig hún verður hérna í kvöld en við erum að tala næstu landsliðsmanneskju í hverju einustu stöðu hjá þeim og við væntum meira af þessu valsliði. Samaskapi, Snæfell, Hildubjörg Kjartans ekki með, það ofboðslega stór biti fyrir Hólmara. Er það ekki bara of mikið? Geti vel verið, við erum að tala leikmann sem með 12 stig og 10 frákvösta meðaltæli leik og bara komið með gríðlega reynslu, byrjaði ungi úrvasteldinni eins og var margar og þannig að það verður bara erfitt að fylla þetta skarð. Hver er það sem á að fylla það skarð heldur? Hvernig ætlar að taka þessi frákvöst? Já, það verður mjög forunlegt að sjá hvort að verði ungi ísferðingurinn Eva Margrét Kristjánsdóttir sem stígur upp í kvöld. Þetta er 17 ára stelpa sem á síðasta Norðurlandamóti var klárlega meðal bestu leikmanna Norðurlandana, bara það alveg gefið mál. Og Ingi Þór hlýtur að vænta mikils af henni og sem og Hugrúnu Valdimars, hvort að hún stígi ekki líka upp í fjarverunni. Nú, Snæfell með sterkan erlendan leikmann, það verður gaman að sjá baráttuna hjá Brown og Butler. Það svona kannski svipaði leikmenn sem gætu núla hvora aðra út, sko. En að hafa ekki hildi, það verður erittur, Hólmar. En hjá Val, nú, svo við segjum, það ekki leikið nægjalega vel á tíðanbílunum og þú talar Guðbjörg áðan, en það fleiri sem þurfa að stígu. Já, klárlega. Við sko erum að sjá að það vantar einhver pínu neista í þetta valslið. Mér finnst vanta baráttu þér, miklu, miklu meiri grimm. Þær eru með eitt hávaxnasta lið landsins, en bakverðinni þeirra og inn í stöður 3 og 4, svona sækja ekki nægilega grimmt á körunum. Mér finnst í grunninn vanta bara alla grimmt. Leið og hún kemur í þetta valslið, að þá held ég að það fari svona að horfa til betri vegar. En að tapa síðustu þremur heimaleikjum, og vera að mæta liði sem búið að vinna síðustu þrjá útileiki í röð. Tölfræðan ekki val í hagi í kvöld. En þetta Valur, það vinnur fyrirtækjabikarinn fyrir mótið, væntingarnar miklar. Ég trúið ekki að komið sattarinn í mótið. Enga vegin. Þetta valslið hefur náttúrulega ekki unnið neitt. Það var hárskreitt frá því að verða bikameistarar í fyrra. Og eins og við töluðum í máðan, það missa Guðbjörgu af velli og þar að leiðandi tölvar hann svona kraft úr sínu leik. Það var sá stóri titill sem Valur átti möguleika á. Þær eru ennþá náttúrulega inn í bikarkeppni, þær eru ekki byrjað að spila í bikarkeppni kvenna og mótið, Íslandsmótið í kvennakörfunni langt. Þannig að þær hafa fullt af sjensum, en þetta ekki ásættileg staða. Gústi er búinn að vera lengi með þar margar, var með einhverja þessum stelpum í Haukum, fórum með honum í Hamar, koma með í Val. Komin einhver þreyta? Ég myndi nú ekki segja það. Við erum að tala að það eru leikmenn sem hafa fylgt honum núna lengi eins og Kristrún og Guðbjörg og svo Þórunn Bjarnadóttir og það bara of mikil reynsla þarna til þess að vera að bjóða upp á þá frammistöðu sem þær hafa verið að bjóða upp á framan af tímabilinu. En þetta þannig lið, það skipað þannig leikmönnum að leiðin getur bara leið upp á því. Og að lokum, þetta verður spennandi þegar ekki? Ég efa það ekki. Það allar forsendur fyrir hörkuleik því að það eru fáliðið ef nokkur í deildinni með meiri tökkur en Hólmarar. Það mjög sama hvort að spila úti eða heima, það munu láta fyrir sig finna. Takk fyrir þetta, Nonni, og við ætlum að kíkja hér á viðtöl við þjálfara og svo stutt á auglýsingabakka áður en að alveislan byrja leikurinn sjálfur. Hvað sér Ingi þegar við konum hérna í Vodafone höllina, hvernig líst þér á þetta? Æ, ég bara spenntur. Við erum án Hildabjargar sem í smá leyfi hér okkur og hérna
við þurfum að fylla þennan skar hérna til þess að sigra sterkt lið Vals. Það stórt skar að fylla. Hvernig ætlaði að fara því? Við erum alveg með dömur til þess að gera það en hérna Hugrún og Helga þau þarf að bæta við sig og já, við þurfum bara sem heild það kemur bara maður manns stað að tala og við þurfum að sýna það og sanna alla stöðu þurfum að bæta við sig frákostum. Þetta við erum náttúrulega að koma hérna í Votafón höllina gegn liði sem hefur ekki genginni sérstaklega vel en er þó frekar sterkt. Hvað þarf að gera þess að vinna Val á þessum velli? Já, þeim er alltaf að spá titlinum og það er að vera að ströggla. En það er alltaf bara tímaspursmál hvenær að smella saman og fara svona að spila af því sem er talið eðlilega geta. Og við þurfum að vera mjög ákveðnum til þess að passa að það verða ekki kvöld. Við okkur hefur gengið þokkalega móti Val og ég hef bara engan á að breyta því. Hvað séu, Gústi, hverju megum að vona frá Val hér í kvöld? Að eiga margar hörkurimur, þannig að ég býst bara við því að þetta verið hörkurima. Það vantar Hildi þeirra lið, það hefur nú eitthvað að segja að það er ljóst. Já, Hildur er einna betur leikmannum þessar deild og það munur náttúrulega mjög miklu um það fyrir þær. Það er þessi gamla tugga, það kemur alltaf einhverjum maður í mannstaf. Það er ekki gengið sem skildi hjá Val á tímabilinu en þeir eru búin að vinna tvo leiki röð, eru þeir búin að snúa við blaðinu og konur á beinubrautinu? Já, við vorum að spila bara nokkuð vel þangað til við spilum við Snæfell í fyrstu umferðinni. En við erum bara að vinna núna eins og segir, við erum bara að vinna tvö röð og við ætlum að reyna að gera allt til þess að halda því áfram. Það er náttúrulega, má ekki tapa mikið fleiri stigum upp á það að vera of langt að elta? Nei, við erum kannski líka bara frekar að horfa á það, við ætlum bara að reyna að vinna stig en ekki tapa. Þannig að horfa bara á því að reyna að mæti hvert leik til þess að vinna og öll markmið hérna snúast að því frekar heldur en að reyna að horfa öfugt. Það var þetta ekki. Klassískur, ítalskur, laufléttur, pönnu, þín pizza, þinn botn. Pantaðu með appi á netinu eða í síma 58-123-45 Dominos. Þessi markmaður með smjör á höndunum. Ansans. Lengjan, þú veist betur. Hver einasti vinnudagur fullur af spennandi tækifærum. Við sköpum hagkvæma og hentuga umgjörðum fyrirtæki af öllum stærðum og gerðum land allt. Við viljum að þú og þitt fólk eigi góðan dag. Reitir. Velkomin til starfa. Boltinn í beinni með Mílu og Sport TV. Míla. Lífæð samskipta. Fáðu Spotify Premium í símann þinn með snjallpakka. Síminn. Verði sterkara sambandi. Embrace your past, but live for now. He's hired to break out of prisons. Someone wanted his piss tested. You don't look that smart. You don't either. But no one breaks out alone. I need a diversion. You hit like a vegetarian. That was good. Escape Plan. Frumsýnd 8. november. Já, komið sælir á ný áraðu góðir. Þá eru þessi glæsileg auðlýsingapakki búin og við ætlum að vinda okkur í leikinn.
skarpiðin, ég móðgæði ekki þegar ég kallaði Nonna á Karampóltur eða helsta sérfræðing í Íslands í körubolta. Nei, nei, hann segur strákurinn, við förum ekkert af því, sko, en kannski einn af þeim helstu. Einn af þeim helstu. Eru margir snillingar. Við erum að fara að sjá hér leik Vals og Snæfells, Valur ekki gengið vel. Nei. Á tíðabilni sem við talað Snæfell aftur á móti, en... Já, akkurat Val var spáð sigri og þær hyggstuðu verulega í byrjun. En þetta svaka flott lið sem það með. Já. Og ég ekki í nokkrum hafum að þær eiga eftir að blanda sér í topparöndu í róliheitum. Þetta náttúrulega langt mót og nægur tími til þess að koma sér í góða stöðu fyrir það sem skiptir máli út þetta kjarnina. Já, já, en eins og svo ég vitni nú í þennan fína þjálfara sem þjálfar stjörnuna. Hann stressa sig ekki á því þó þið tapir leikjum núna en þetta telur allt jafn mikið í lokinn eins og það eru að gera núna, sko. Jó, jó. Það ekki allir við það, sko. Það vissulega, ef við hlaupum yfir liðin, þá hjá Val, Guðbjörg Sverrisdóttir, Jalísa Böttler, Halla Jónsdóttir, Ragnheiður Benóníðsdóttir, Þórun Bjarnadóttir, Sara Tiljá Sigurðardóttir, Unnulára Áskilsdóttir, Rut Herner Konráðsdóttir, Ragna Margrét Brynjarsdóttir, Kristrún Sigurðardóttir, Elsa Rún Karlsdóttir og María Björnsdóttir. Eins og það nefndi réttilega flottur hópur. Mjög flottur hópur. Vantar náttúrulega Hildi Sigurðardóttir hjá Snæfell. Já. En þær eru með Eddu Báru Árnadóttur, Eva Margrét Kristjánsdóttir, Silja Katrín Davíðsdóttir, Guðrún Gróa Þorsteinsdóttir, Hildur Sigurðardóttir, Helga Hjördís Björgvinsdóttir, Rebekka Rán Karlsdóttir, Sína Júník Brown, Anita Rún Sæþórsdóttir og Hugrún Eva Valdimarsdóttir, mynda þeirra hóp. En og ekki síðri hópur, það bara þannig. En sú staðarind að Hildur ekki með, það áttir að setja maxið á leikið. Já, en þær eru með annan svakalegan frákastara. Guður og Gróa. Já. Og hún á bekknum, eða hvað? Nei, hún er klædd. Þetta bara sólitt lið. Hildur er ótrúlega leikstjórnandi. Mér skilst að Jenna sé öll að koma til. Þannig að þetta verður tætt leikur. Já. Minn en 5 stig í lokin. Við vonum það. Þannig viljum við hafa það. Ágúst Björgvinsson, hann er þjálfari Vals og Ingi Þór Steinþórsson, þjálfari Snæfells og dómarar, það eru Jón Guðmundsson og Davíð Kristján Hreiðarsson. Þú þekkið þá? Ég þekkið þá. Fínir strákar. Þetta er ekki áreinilegt 5 manna byrjunarlið hjá Snæfelli. Nei. Allt að vera klárt hérna á Vodafone-vellinum, en áhærundu þeir eru lengi að skila sér inn í salinn. Það mikið að bróðum tómum sætum hérna. Já, þetta er glæsilegt hús. Það ekki hægt að taka það frá þeim völflunum. Nei. Eða, ekki er þetta lið. Þetta getur bara verið jafnvel sterkustu 5 manna byrjunarlið landsins. Já. Einu uppkastu sem við fáum í leiknum, það er Hallveig. Já, ég sakna svolítið uppkastana, hérna, síðan í den. Þetta er það að framkoma áttur. Hvorki Eva Margrét né Djalisa Böllin náðu þessum bolta. Og Hildur byrjar með þristi. Nei, það er ekkert vera. En sjáðu, flott frákvöst. Ragna Margrét er eitt best spilandi centerinn og það er mjög gaman að sjá hvernig hún tekur skotin sinni upp á high post sem menn verðast eiga erfitt með að stoppa. Já. Það er svo algengt að centerinn sé að dræfa að körfinni sem hún gerir reynda núna. Já, Ragna Margrét að reyna þetta eftir. Já, hún á gott skot. Það eru eins og aðan voru fljótt í skotið og eru núna. Já, það er meira strax í að keyra, það er ekkert að bíða. Nei, það er þetta greinlega að keyra upp hraðan og keyra svolítið á valsstelpunnar. Já, Hildur. Eva. Já, þetta er glæsilega spilað.
Mjög vel gert. Virkilega vel spilað. Hugrún Eva. En þarna nú ein Kristrún hún getur skotið og að gerir þetta vel. Ups. Ja, vona hún meiðist ekkert. Nei, hún getur ekki skilað sér vel hérna til baka og spurning hvernig nei, hann Ah, stelur boltanum. Og Brown, nei, gengur ekki á henni. En lítur ekki. Valstefnar, við erum að sjá, Jalisa þarf að komast í gang. Þetta glæsilega gert. Vel gert. Halleg. Jónsdóttir. Með Við skulum sjá hérna, ég vil fá að sjá, jú, Tina Drævar. Já, brotið að hún ekki skot. Já, þarna var hún Sara aðeins á sein. Nei, Sara, hver ég, hvað? Þórun Bjarnadóttir, hvorki berinu minna. Já, við erum að... Já, þetta mjög vel gert. Það greinilega samt sakna Hildar. Þetta ekta sem ekta play fyrir hana. Já. Að hlaupa skrínu niður og Já, Valur. Þarna það sem við erum að tala um að þetta gerir hún betur en flestar aðrar. Vel gert í ríka. Hún fær plástur á blokkinni. Já. Og hún nefnilega getur, með mjög gott skot á þessum milli færum. Og það erfitt að eiga við þá, því að tendin sem hjá stóra fólkinu að fara nær körfunni. Og þrjár og að skref á gróðu. Þetta var erfitt fyrir hana, það voru bara 2-3 sekundur eftir að sófni, hún varð að skjóta. Já, til Lisa Böllir, þetta er vel gert hjá henni. Leisti þetta vel. Já, vinstri hendin. Já, var komin í smá vandræði, en það alveg krúsjalt fyrir Val að fá hana í gang. Það að gróa. Og Brown. Það nú búið til, já, hún fyrir til flott skot. Og... Gerir þetta vel. Þetta er mikið skor. Já, sjöstum í tíma. Kristrún með þrist, nei, ekki vildi hann árétta það. En Eva Margrét með frákastið. Brown. þetta var erfitt skot. Þórun hjálpa henni aðeins þarna síðasta metrin. Skulum sjá, á einfalt og gott. Þetta er virkilega vel gert. Einfalt og gott, kerfi. Já, Hugrún Eva. Þetta er alveg magnað, maður skuldi sjá út af því að ég, við sjáum þetta nást aldrei í kallaboltanum, bara í kvennaboltanum, svona flott kerfi sem enda í, það misti hún bara. Ná að nýta skrínið og komast bara í sniðskot beint úr innkasti. Já, bara flott kerfi sem endar í galopnu skoti. Já. Það er spurning af hverju það eru þær. Það góður að taka leysur stelpunna. Geti verið. En svo nú kannski ykkur harðari vörn spiluð í kallaboltanum. Jó, já, það er vissum öðru þessi körubolti spilaðir. Þetta er svolítið mikið hlaup og aðja, að það fá Og Tjali sem er frábært frákast. En einhver náði, ég sá nú ekki hver það var sem náði að komast í boltan hann. Komast í boltan. Það var það, Ragna. Nei, þetta er stutt. Já, tjena mig frá fyrst því, snögg af stað með hann. Já, tjena missi boltan. Og það kemur. Tja, Lísa, og þetta eru tvö stig bara, eða hvað? Nei. Nei. Hildur með flotta vörðan, það gerir þetta erið fyrir. Já, og hann afleita sendingu. Já. Og hann löngu búin ákveða að gefa hann, en hérna. Það gróaði að komin, en. Já, bara. Þórum hann bara að milli. Þórum líka. Böllir. Já, frá djáinni. Tegið sig ofra.
og mikið fram. Þá fer Gelísa Böllir á vítalínuna. Athyglisvert að Valur sé í hvítum búningum hér á heimavelli og Snæfell í rauðum. Já, já, það ekki reglan? Heimabúningurinn ljós. Já, það svoleiðis bara, það ekki vanalegi rauði. Jæja. Og Snæfell var... en máli að hérna... Það voru líka flottar í bleikubúningunum. Já, það voru mjög flottar í bleikubúningunum. Það oktober í liðin. Oktober í liðin. Það reyndar alveg. Tímiður. Hvað það var þar? Það er Hildur Sigurðardóttir. Já, það fara auðveldlega í gegnum þessa pressu. Já. Kannski full auðveldlega. Sjá hvað þetta vel gert. Guðrún Gróa, frábæla gert stöðunni. Já. Þarna hún. Ragnheiður komin inn á. Hún eitthvað verið róleri í vetur en hún hefur verið. Hún gríðal efnileg en já, frábælega gert. Gælisa Böllir komið fjóðstig. Minkar þetta í eitt stig 9-10 þegar fyrsti leiklut hálfnaður. Hildur. Og það ekkert að reyna mikið að pressa hana. Nei, nei, það borgar sig ekki. Guðbjörg getur nú samt. Og nú lúkinn, eins og sést þarna. Og var aðeins og... Og há. Já, glemdu Guðrún og Gróa þarna sem lætti sér um teginn. Já, þær voru þarna of ákafar og glemdu sér í stemningunni. Svo þetta, ekki glóðsending. En hvað ætla Djalísa að leiða? Já, bráðskorar. Djalísa óöppin þarna, brjóta á henni. Já, þetta telur. Og Helga Hjördísinn á og Eva kemur út af. Eva búin að standa sér stórvel. Við ætlum að reyna að hlýða leiklið. Þetta er Hattí, Ragnar og TJ. Hey, this is not been talked about. They already scored 14 points against us in 5 minutes. And how are those points? Layups. It's all layups. They haven't made one jump shot. It's all layups. Protect the basket. Það förum pössum körfuna, verum miklu dullari. Það engaskerfið, það að setja upp screen. Tölum á því, það að setja pick and roll, ef við getum skipt, það skiptum við. Við erum þarna tilbúnar í verkefni. Let's go. Hey. Já, það hefa haft minna fyrir sinni körfum. If you're gonna press us again like that, okay? Bring the ball to the one side, pass it to the other side and attack. Make yours, keep on rolling to the rim. Okay. We gotta stop the left hand of Butler. She's going all the time to the left. But they're American. She needs to go to the left. We gotta be more right. She's always going to the left. Yeah. So we gotta take away her left hand. Þú er switching hér tuta hans, ég. Það nú ekki nógu vel í honum. Það ekki að mér heyrðist að vera að segja um að fara til vinstri. Já, en það er alveg klárt að Snæfell stelpurnar hafa haft minna fyrir þessum körfum sínum, heldur en Valur. Já. Þetta er vel gert þarna. Þarna að sér að tala þetta kom hún Ragnheiður, tekur sóknarfrákvæmd. Það gerir hún mjög vel. Og Kristur hún skilaði þessu svona í. Já. 11-15. Já, hún er hvort að herði. Varnarleikinn Valur eins og Gústi var að byggja um. Já. Skilur Guðbjörg upp með boltan. Og það svolítið lengi með hann. Svolítið mikið dritt. Já, það er spiluð hörð vörn. Já, Kristján lendir í vandræðum. Þetta er vel gert. Þetta var vel gert. Ragnheiður hérna vel gert hjá henni. Haldið svo lífi og Guðbjörg fyrir línuna. Í kjölfarið. Ragnheiður þarf smá meiri hérna
Hún þarf aðeins meiri hugrekki. Taka þessi skot sjálf þegar hún búin að taka frákastinn. Það ekki setna veitu honni en... Nei, Valur á boltan. Valur á boltan. Já, vel gert. Já, Val. Kvipur kastar inn, þetta ágætlega gert en unnulára koma hann mikið í. Það það Eva. Já, býður eftir Hildi og hún. Nei. Það tekur frá þessi sjálf. Já, já, það ekki. Og spyrja þessu og fær svo víti. Þetta fjórða villan á Val sem þýðir að Snæfell verður skotrétt núna þessar 3:19. Já, Hildur segir þetta, hann sótti þetta. Og fyrir að vitið í 11:16. Já, já. Já. Þetta alveg leikur, 11:17, en Valstelpunar samt mun sprækari heldur en fyrir leikliðið. Já, Gjallarsar Böllur og Marei Björnsdóttir að koma hér inn á. Kristrún. Nei, það ekki ennþá búin að setja þrýst. Já, Hildur. Hildur þessu lífi, já. Já, og langur þrýstur. Nei, ekki fór hann niður. Allt og fastur yfu. En það Guðrún Gróa sjálfsögðu endar boltinn í höndunum á henni. Já. Alveg mögnuð. Já, já. Hári, eftir hún missi bara boltan. Já, Guðrún Gróa mögnuð. Það bara þannig. Já. Já, kemur Kristrún upp um boltan. Við þurfum að fá hann í gang. Guðbjörg. Hún reyndar ennþá bara búin að... Já, hún búin að reyna tvo þrista og ekki setja þá. Já, hún fer hérna inn í teginn og fær tvö skot. Það kemur Rebekka Rán inn á fyrir Efu. Það skemmt þetta hlust á þjálfarana. Ingi Þór er ekki sáttur í þessu dómgæslu. Það til að ég halda dómarunum að þessu efni. Æ, hann er góður í að leiðbina þinn. Og kriftur hún með fyrirvítiðunni og setna líka. Já, ekki spurning. Þetta er ekki nema fjörastæða leikur. Það er ekki neitt. Æ, ég stend alveg það að þetta endar í minnum 5. Okkur tveið sem það fer. Hverju bóttir snýst það miklu leit um það að taka spretti og ekki síst kvennaboltinn. Þetta vel spilað hjá Snæfell. Ó, alveg. En loftbolti. Já, það ekki að setja hann núna úr þrýstónu sínuð. Boltinn gekk virkilega vel og fengu opinskot. Þarna var alvöru skrín. Já, en það var Guðrún Gróa sem lentaði þannig að... Já, það var ekki svo nógið. Nei. En Guðrún Gróa er að... Já. Böllur og... Já, já, endar í höndunum á Rebekku. Já. Það lókuðum. Og Hildur. Hildur og dóttir. Klára þetta. 13:19. En það eru áraðnar í Snæfellsstelpuna. Það er meiri hraði. Já, þarna hittir Kristrún. Já. Hún er, hvað, komin í 60. Er að hitna. Hörum Hildur. Það vantar sann klárlega ógn inn í teginn hjá Arna koma. Fyrstu þrýsturinn. Sjö stig, það nú ekki lengi að breytast í þessari íþrótt. Læsilegt sviss hljóðið sem við fáum. Þegar boltið fyrir honni hérna. Og Tjálísa tekur þetta bara. Þetta gerir hún mjög vel. Ótrúlega seg. Þarna er nú einhverju, það er nú einhverju hætt við bara. Já, núna er hörn. Þetta er fyrstu tilraun. Fimmstæða munur.
heldur Þetta brennt Já, boltinn þarf að hreyfast þarna Brána, þetta gerir hún frábælega úr Helga Velgjöld, og hvað? Já, já Skoppar vingjallega fyrir hana Já Helga Hjördís Í fyrstu stíðin sín Söndum með boltinn svona, rúlar meira fyrir annað liðið en hitt Já Sjáum það núna, 12,4 sekundur eftir 11 á skotklukkunni En það skiptir svo sem ekki máli Það konur við skotrétt eins og við sögum á hann Já Sjena fer út af núna, hún kom með hvað, 12? Þetta var ekki vill þetta bara innkast, það hlýtur að vera Það dæmt hann ekki villið Þetta vel gert. Það erfitt eiga við hana þarna. Það mjög hávaxin og snögg. Og Hildur þarf að fara í skotið, það gengur ekki í spjaldið. Þetta eru... 1924, þetta er fyrsta. Fimm stig. Fimm stigins markumrættu. Og Ingi aðeins að leiðbeina. Ekki sáttur. Við þetta hvernig fáum að heyra eitthvað með segja. Are we playing hard? Medium. Like, I don't think we're playing hard. Hilda put this triple up like this. She's walking. Let me just wait in here. Like, they're not gonna sub out. Now number 12, she got three fouls already. Like, put pressure on her, make her tire for the last 10 minutes. Okay, hann að jobbist í henni, þingir þeirra bróttir einhverju hann inn og út af Það látar það fyrir þessu Okay, we can play harder Can we play smarter? Já Like, hey, you're playing here and pick your old defense What's happening? They're just getting open shots, have open shots Communicate on it We go blue, we switch, if we can switch Nei, það fyrir með það, þá góði spartlið Já, það tilbúin að skipta And then we gotta play together, we gotta find the mismatches Like Jaden, she got a really big mismatch. There's no one who can defend her. But we don't want to force, we're gonna keep moving the ball. We're dribbling too much. Yeah. Let me get it. Hey, your sister's on you. She's got three fouls. Ruth, Jay, Ragnarmarget, Mario. Attack number 12. Let's go. Herri, Jalisa Butler, hún klárlega langa aðkvæmast. Helga og Rebekka skipta út af. Attack henni. Ef við síðum attack, defense go nap, great score. Já, 24, 19, eins og sagði Djalisa. Já, við erum langa aðtöga mest í fyrirhálfleik 8 stig og... Hvað var? Fyrir valsarana, já, nákvæmlega, og hinum einn er það náttúrulega Hildur með 9 stig. Já, en við tölum það að Hildur Björn kert aðeins ekki með og það er samt búin að fara ákasta betur 12-7. Já, og það er kannski skýri pínlítið hennar mun sem er á stöðunni. Já, ég tala ekki um í ljósi þess að Snæfell hefur tapað 7 boltum gegn 4. Og með þessi boltan þetta út af, þetta er frekar klöfulegt. 8. tapaði boltinn. Hildur alltaf lengi að drepa boltanum, að býða eftir einhverju hreyfingu. En... Rut Konrónsdóttir mætt á vettvang, nummer 11 hjá Val. Já, regna með þessi boltan, skur og grófa pikkar þetta upp. Það stelur og fer alla leið. Og stingur af bara. Þetta er gengur ekki en annað sóknarfrókast eða hvað. Já, vel gert en ég hefði við þessa villu þegar Guðrún Gróa fór í leiðupið. Já, hún líka en ekki valsmenn. Snæfell á boltan. Sjena, nei, setur hann ekki en... Já, það er þetta sóknarfrókastið. Guðrún Eva, annað sóknarfrókastið hennar í röð. Þetta er nú erfitt að dræfa, já. Hver er komin, Guðrún Gróa. Jó,
Valur upp, Valur upp þennan bolta. Já, já. Fá mikið uppkast en Valur fær boltan. Já, Ragnar. Ragnar með... Já, já, þetta skoppaði, virti skoppa vingjallega fyrir hann en hætti svo við. Já, það gott frákast þetta. Já. Var ekki rutt með það. Jó. Já, rutt aftur galopinn. Já, já, notaði skjaldið. Skjaldið hann í. Það má líka. Heyrðurðu það, kallaðu það? Já, hún kallaði það. Jú, kallaði það. Það ekki nokkuð að... Já, já, telur þetta. Þetta fer upp á töflina, tveggjast eða munur. 22-24. Það eitthvað smá hík á. Á, vel gert. Á, Guðrún Gróa. Á. Kemur sér á línuna. Rut greinlega. Svolítið spennt eftir hennar flota þrýst. Já. Ekki leiðilegt að fá vingjallega skoppa á spjaldinu. Nei, ég þekki ekki. Nei. Það ekki gekk fyrir að vitið. Nei, nú er aðeins. Svolítið stíf. Þessi finnur, ekki spurning. Komið í þrjú stig. En... María út á, hver kom inn á fyrir hana, var það Þórun sem kom inn á? Já. Reynir að fara inn í teginn á Ragnheiður en það gekk ekki og Þýlík fara þetta en Hildur með ótrúlega boltatækni. En hún var akkurat 8 sekundur að fara yfir, já. Fara yfir hérna og Eva miðuna. Og ef að brotið henni Þórun brotleg ekki sátt. Nei, það er nú engin í neinum villu vandræðan þannig, reyndar er hún Sýna með þrjár villur. Passar ekki með okkur. Jú, herri, það kom með að aftan að okkur. Hún ennþá inn á vellinum. En það hárrétt hjá þér. Við erum að treysta statinu sem við fáum mér þannig að... Ajá, vel gert. Þetta er svo fallegt þegar boltinn fyrir svona bintun í. Það er... Þetta er dásamlega. Sjáðu þetta, þetta er vel spilað en gekk ekki hjá Ragnheiði. Hefðu þetta klára þetta bara sjálf. Já, Brán og Eva miðinni, Brán fyrir sjálfu upp. Nei, og stutt. Sjáðu. Já, Ragnheiður gerir þetta vel. Seig. Og þá er Ragnheiður líka móti Hildi. Hildi náðu trublana í fyrsta leikvöld að gera aftur. Gerið það sem var lagt upp, láta hann að fara á vinstri. Já. Og vill það. Já, uppkast. Já, þarna. Snæfell boltan. Svona gerist í körfubolta, þá harka maður af sér. Já. Ekkert verið að leggjast í jörðinu og væla. Nei, það er önnur í þrótt. Já, fallega aftan og hátt, svo í þrótt. Já, já, það er, hún er það. Hildur. Jaxlinn Eva. Fengar sér ekki við að fá högg fram á núni við. Nei. Hildur aftur. Ég var opinn fyrir aftalina en hún reynir að setja þetta í spjaldi honi, gengur ekki. Mjög erfitt skot, flóter spjaldi honi. Þá Böttler. Nei. Tjena mig frákvæmst, ég sjáðu nú hérna frammi, jæja. Það voru kona tvær. Og ef að þetta er ágætlega spilaðu Hildur. Nei, þetta var nokkuð fjari. Já, talsvert fjari. Staðan 22-26, það er, þetta ætlar að vera tætt. Það er hægst aðeins á skorun, það var 19-24 eftir fyrsta leikluta. Það er 3-2 hér á 4 mínútum. Bæði lið voru komin yfir 10 stig á þessum tímapunkti í fyrsta leikluta. Það er svo sem eðlilegt að hægist á því. Þetta er vel gert að Böllar. Já. Komin í 10 stig, já. Það er þá 5 myndir eftir að fyrirháleik. Já. Eða næstu í sex.
flott hreyfing. Vel gert, Hugrún Eva. Þú flottur körfubolti. Hugrún komin með 6 stig. Allt og erfið sending. Og hvað gerir hún? Þetta vel gert. Glæsileg sending. Finnur manninn í betra færi og Hugrún Gróa skilar þessu sjálfsögðu niður. Sjálfsögðu. Það hefur dýrmætt þessi leið upp og hraðarflugstig sem að Snæfell er að fá í þessum leik og enn stólin bolti, þetta ekki ekkert dæm. Þetta hefði nú getað verið runningur. Já, og þetta nei, einn gengur þetta ekki. Þórunn Bjarnadóttir aðeins og ákveði í leiðaupinu. Já, þetta var nú óvefni bara, vill ég meina. Þetta hefði nátt að en það bara munurinn er að Snæfellsliðið er aggressífara. Það keyrir meira á körfuna heldur en hérna Valsliðið. Já, og þess vegna fá þær auðveldari sniðskot. Farinn í teginn, Hugrún Eva. Það var það. Sinna Brown. Nei. Helga Hjördís þarna með ágæti styrirraun, en Valur með frákastinu. Ragnhildur. Þetta er mjög vel gert. Já, óheppið þarna og Kristrún. Frákast. Nei, Snæfell að þennan bolta svo. En flott, þetta var mjög vel gert hjá henni Rut, hvernig hún fer inn og nær sér stöðu. Já. Stígur hún að varnamann sinn út og hérna nær sér í fína stöðu. Og þá Rebekka með Kristín, það langt frákast, Valur á það. Og Kristrún. Nei, óhuppin Kristrún. Já, þetta skilja sér honni þó Unnur Lára Áskeirsdóttir. Vel gert þér henni. Já, ekki svolta frákast. Og er ekki Snæfell. Valur að taka leik hér. Já. Nú voru nú örglega meira fjör í Gústa. 26-30. Eftir ykkur rutt. Herri, farð þú á kanan. Just go in there and find your position. Ok. Herri, Hildur Gróa aftur inn. Eva skiptu. Hilda. Eva og Hugrún skipti. Sjö. Listen up. If they're playing this zone here, Hildur, you went 2 times here, China was all the time on the 45, wide open, okay? Let's know that. We know where the basket is. We've got to see the extra things, okay? Every single time we run on them, we get basket. Don't stop running on them. You just have to get in there, take care of the rebound position. They're crushing with 3 or 4 people on the boards. We've got to box out, take care of the rebound. And then push it. Attack him. Okay? Herri, farð þú á kanan. Þú ert með Hildi. Ok? Settu góða pressa á hana. Settu góða pressa á mannin. Standa breitt. Halda henni fram á sig. Put good pressure on him. And start this in defense. We got 4 minutes to turn it on. Defensively. Þær hafa nánast eingöngu. They made 2 jump shots. Everything else is late. Snæfell í sókninni. Hugrún Gróa á sínu og hún í play-up. Þetta er það sem Ingi Þór teiknaði upp. Nákvæmlega það sem að teiknaði upp. Þetta er svolítið sérstök. Ég oft veldist fyrir mér af hverju hérna til að Lísa kemur upp með boltan. Það sem hún er sterkust þarna. Já, akkurat. Já, þarf að vera að láta hana eyða orku í að bera boltan upp. Já, út af því að þær eru þarna nokkra sem geta það mjög vel. Já. Gróa á Hildur. Kristrún á Hildi. Gróa í þriggja stæðskoti, gengur ekki. Já.
Rebekka Rán, hún ekki há í loftinu en ég held að sé alla með annað frákastu hennar. Já, já, það passar. En þetta verður, það var svona að taka strax. Nei, ekki góð sending. Aðeins, spes. Helga Hjördís lá eftir en hún á komin að fætur. En Helga Hjördís í Unnu Lára. Þetta hérna sér maður nú ekki ótt. Kristrún væri sér væntalega aðeins frá spjaldinu núna. Já, sjáum. Já, já, það já, svona farin, aðeins. Já, högg aftan á, hnakkan. Já, að minnstu kosti eitt. Já, einu, fljóta fætur. Fljóta fætur. Já, Snæfell á boltanum, kastaði þessi spjaldið það ekki? Já, ég setja bara aftan í spjaldið. Já, það bara boltanum. Góð regla að taka ekki innkastið beint undir. Já. Ekki hún er svona hátt allavega hana. Nei. Já, Böllar, hún úti og Halleveig. Já, þetta vel spilað. Já, en ekki ekki hjá Rögnuðu. Nei. Fínt færi. Já, já, þetta mjög vel, þetta gera mjög vel. En Ragna ekki búin að skora í svolítið tíma, þannig að kannski hún aðeins köld. Já. Komum við bóttum með hendurnar á Hildi. En þetta er fín vörn sem Valsmennir að spila. Það kraftur í þeim. En það fullt af stórum stelpum sem erfitt að spila svæðisum á móti. Ja, frábæla kert. Nefna svona bara. Hildur. Hildur konstant inn fyrir bakvörðins og þá er þetta náttúrulega bara steindautt. Þetta er velgert að Rögnu nær frákastinu. Já. Og fær. Það er tvö skot. Það er 1.26 eftir að þessum öðru leikhlut og þetta er fyrsta villan á Snæfell. Já, hugsaðu það. Sýna Brán fekk þrjár í fyrsta leikhluta og svo ekki söguna meir, enn sem komið þér. Nei, Valsmann, Valskonu samt með talsitt fyrir villur. Já. Sjö stykki, sjö fimm. Þegar við þið hjá henni niður. Ekki spurning seinna líka. Já, Jinx er það. Við það. Það er tilbók til trúir ekki að Jinx. Frábær vörð. Nei, það er ekki til sem við þið Jinx. Já, góð vörð. Þetta er skref og Hildi. Virkilega. Já, allir skref. Já, þarna var aftur á móti skrefin. Skulum sjá. Þetta er skref líka, já, já. Já, komið í síðustu mínútuna, þannig að við fáum alltaf að tvær sóknir í viðbót. Já, Hildur. Og Tjena fer í flotta reyfingu. Þetta var vel gert. Óps. Já. Jalisa, þetta er glæslega gert hjá henni. Frábærlega gert. Vingar þetta sjö stig. Og það eiga síðustu sóknina. 15 eftir á klukkunni. Já, það bara eitt skot. Hildur. Já, já. Þetta er eina aðferðin við þetta. Það er brotið á henni. Það var bara 8 sekundur. En þetta var hans í magnáttu og hún var komin og búin að stinga þær af. Þannig að Thank you.
Já, Hildur, tvær sekundur. Já, já, hún fær skot. Já. Já, þetta vel gert. Nei, nei, þetta skoppar allstæðir hringin en hún fór hún ekki. Nei. Og aftur, og ekki gengur það heldur, náður skotið, nei, líklegast, ekki, eða hvað, kakur og grófa náði því, ótrúleg. 31-38 í hálfleik, við erum sáttið við það. Hvað segir við, Ingi, Ingi, sjö stöðum yfir í hálfleik, þú væntar að nokkuð sáttu við það? Já, ég vilja vera aðeins betur verið yfir, nýttu milla hérna nokkuð færi. Mér finnstu vera að gefa þeim allt og sérstaklega kanna þeir allt og auðvitað á sterkvöndina sína. Við þurfum að laga það í hálfleik. En það sem gera vel hjá ykkur að, já, þið eru að fá meiri auðvöldu skotum, meira leiðupum, eru aggressífari? Við erum bara að gera sama. Við erum að hreyfa okkur án bolta án boltan og við erum bara ja við erum að gera það eins og við höfum verið að gera. Þannig að en við eigum svolítið land og eins og alltaf þá fá einhver auðvitað vegna þá fá bakverðir hinna liðanna að liggja og lemja í hildi og þeir nýta sér það vel hérna að dauða svæði þar sem dómarinn sjá ekki. Að trappa hana vel hérna. Það eru mjög snuðar með það og við erum búin að lenda í smá vandræðum með það. Við höfum ekki komist út úr þeirri gildru en við þurfum að halda áfram bara og vera með kanninn í villum vandræðum þannig að við þurfum bara að skynja samar og halda okkur leika áfram. Þið hafið náð að gera vel í því að bæti frákvæmstum sem að vantar hjá Hildi Kjartans? Já, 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 það eru Hugrun og Helga og eru að fylla bara það skarð og það eru bara að gera vel. Hugrun að spila mjög vel inn og Helga búin að koma ljómandi vel inn og við þurfum að fá meira frá Evu. Hún búin að skila lítið fyrir okkur sóknarlega séð, þarf að fá aðeins meira frá henni og kanninn þarf að gefa aðeins, bæta aðeins betur í, en ég ekki óanægður með eitt en eitt, þannig við ætlum bara að gera aðeins betur það sem við höfum að gera. Takk að vera Ingi. Mér sýnist Ágúst vera farinn, en þá held ég að sé réttast að við skemmtum ykkur með stuttum öllusíkabakka árum fáum Nonna á Karan.is í smáspjall. Það alltaf tími fyrir Dominos. Þess vegna höfum við opið langt fram á kvöld og allan sólarhringin í Skeifunni. Pantaðu með Alltaf tími fyrir Dominos. Þess vegna höfum við opið langt fram á kvöld og allan sólarhringin í Skeifunni. Pantaðu með appi á netinu eða í síma 58-12345. Dominos. Hver einasti vinnudagur fullur af spennandi tækifærum. Við sköpum hagkvæma og hentuga umgjörðum fyrirtæki af öllum stærðum og gerðum land allt. Við viljum að þú og þitt fólk eigi góðan dag. Reitir. Velkomin til starfa. Embrace your past, but live for now.
stærsta stund íslenska karlalandsliðsins í knattspyrnu nálgast óðfluga. Króatar mæta á Laugardalsvöll 15. nóvember í umspilum laust sæti á heimsmeistaramótinu í Brasilíu næsta sumar. Tíu mínútur standa á milli strákana og miða til Brasilíu. Baráttan Brasilíu, föstudaginn 15. nóvember klukkan 18.25 í beinni á RÚV og RÚV HG. Upplifðu Kia Ceed með snjöllum nútíma þægindum. 180.000 króna kaupauki fylgir öllum nýjum Kia Ceed. Bílanbóð Askja, Krókhálsi. Bakarameistarinn styður íslenska knattspyrnu. Bakarameistarinn með þér síðan 1977. Eriskan, ég bara ennþá nýr á skrifstofu. Ja, það að klára smá business hérna. Fótbolta! Nei. Mark nýi gaurinn á stofunni. Popgaur. Lengjan, þú veist betur. Fáðu Spotify Premium í símann þinn með snjallpakka. Síminn, verði sterkara sambandi. Boltinn í beinni með Mílu og Sporttífi. Míla, lífæð samskipta. When the aliens first invaded, something did it. Enders game. They nearly destroyed us. We need minds like yours, Ender. You will be the one to save mankind. Míla veitni vinsælust og vísindaskálsugur fyrir. You should tell him the truth. We're out of time. There's no stopping him now. Mín, so þú mátt ekki með sáð. Everything I can to win this war. Ender's Game, frumsýnd 15. nóvember. When the aliens first invaded, something did it. Ender's Game. They nearly destroyed us. We need minds like yours, Ender. You will be the one to save mankind. Mila veitni vinsælust og vísindaskálsugur fyrir. You should tell him the truth. We're out of time. There's no stopping him now. Mynd, so þú mátt ekki með sáð. Everything I can to win this war. Ender's Game, frumsýnd 15. nóvember. Fáðu Spotify Premium í símann þinn með snjallpakka. Síminn, verði sterkara sambandi. Olísdeild Karla hefur sjaldan verið jafn spennandi og nú. Annar þriðungu deildarinnar hefst á fimmtudag en þá mætast HFM liðin Haukar og Valur að Ásvöllum í Hafnarfirði. Þegar liðin mættust í fyrstu umferð hafði Valur betur en síðan þá hafa Haukar komið sér rækilega fyrir í eftarsæti deildarinnar. Ekki missa af Haukar Valur í beinni útsendingu á fimmtudag klukkan 19.40 og íslenski boltinn strax í kjölfarið, allt á RÚV í þróttum. Þetta er leikaraskapur. Dómari, viltu koma að kyssa bátti? Lengjan, þú veist... verið, hún gríðar lefnilega Sweet.
Fótbolti.is, Jón Björn, hvað segirðu? Þetta já, ekki ósvipað því þú talar bara fyrir leikinn. Við erum að sjá að það vantar bara baráttu í þetta valslið. Það miklu meiri baráttu í Hólmurum, mun lágvaxnara lið, það eru með fleiri frákosti fyrir áleik. Liðin skipti þessu svolítið á milli sín að tapa boltanum, Hólmara fóru illa með henni í fyrsta leikluta og það gerði Valur í öðru leikluta. En munurinn hérna Hildur Sigurðardóttir. Hún með fína stjórn á leik Hólmara, en það vantar bæði kraft og betri stjórnun á leik Vals í augnablikið. Þær eru að bæta fyrir það að Hildur Kjartan sér ekki með í frákustunum. Já, og þær eru að vinna þetta saman, þær eru að gera grunnatinn í rétt, þær eru að stíga út og þær eru bara svona gráðugar í alla lausa bolta. Þetta er nú náttúrulega bara sjö stig, það er ekki neitt í körfubolta. Það leit út fyrir að liðin ætlaði á eitthvað stigafyllir í að það náðu að herða vörnina. Og ég svona spáið því að Valur herði róðurinn hérna í síðari hálfleik því að það svona, þetta má ekki bara hverfast Jalisu Butler. Þá verður þetta of einfalt fyrir Snæfell. Já, Kristur skorar 60 í fyrsta leikhluta, annars er þetta bara Jalisa Butler sem er að sjá stigaskorun og við sjáum líka að hversu mikið aggressívari Snæfell er heldur en Valur þarf að fika upp baráttuna og það þarf að veika þessa stefnu. Akkurát, Valskonur verða að gera Hólmurum þetta erfiðara fyrir, láta boltan koma við fleiri hendur í sókninni og fá Jalisu til að ógna öðruvísi, spila kannski meira með bakið í körfuna og hún bara með minni varnamenn á sér. Og hvað heldurðu að gera í seinni hálfleiknum? Smámannslega vaxinn? Ég spái því að Valur jafni metin tiltölulega snemma og við fáum þetta, hvað segir maður, ef maður á lélegri íslensku, háls í háls alla leið. Ekki spurning þakka fyrir þetta nonni, við ætlum að huga að leiknum. Hæða strákar, þá erum við mættir í seinni hálfleikinn. 30-38, ég hérna held þetta ég nú eftir að jafna sig, það tóku smá sprett hérna snæfistelpunnar í lokin. Já. Og býti nú við, nú ætlum ég að finna nýjasta startið, það hérna. Það eru fleiri að spila, þetta var skrítið sending. Já, það ekkert verið að hafa þetta auðvelt, maður gera að hafa þetta smá krefendi hérna, vekja liðið strax í upphafi. Já. 9 sekundur, 8 sekundur á skoklukkunni. Já, já, Kristur og Febrallið. Það ekki spurning og nei, segi frákastir. Og þá brotið á henni. Já, Guðrún Gróa brýtur. Þetta var vel gert hjá henni. Já, skemmtilega þessar framlagstölur. Við sjáum að Jalisa Butler með 9 í framlag í þessu fyrri hálfleik hjá Val. Já. Það eru fjórar með 10 yfir hjá Snæfelli. Já. Það munar. Það eru með miklu fleiri frákosti. Já, það er nú jafnast aðeins. Það eru með Fyrir fyrir 24 á móti 21 en það er meiri töffari í snæfisliðinu. Valur með 12 tapaða bolta móti 9 og voru í betri stöðu eftir fyrsta leikluta en Kristrún byrjar að setja víti niður. Já, fín pressa hjá Val, tekur af þeim þarna einhverja 7-8 sekundur. Já, þetta er auðvelt. Já. Flotti skotmaður fer vill fara til hægri og taka skotið sitt. Það er Kristrún og þá er Böllu komið niður á blokkina. Þetta er frábælega gert hjá henni. Þetta er svo vorum að tala Á ekki eða tímanum ég hefur að koma upp með boltan. Hún er langbest í deildinni þarna inn í teg. Já. Og Brown, nei. Æ. Jalisa með frákastið. En sjáðu, nú eru komnar. Kristrún og Kristrún sækir sér fleiri víti. Já, já. Hún veit að hún fór að láta meira til sín taka. Já, hún. Já, Hildur ekki hress með þetta. Hún var bara allt og sein. Veit það best sjálf. Já, Kristrún setti bæði niður á hann. Já, og bæði núna kemur ekki óvart. Ekki það ég ætla að jinxa minnum sko. Það kæm óvart. Já, þú ert búin að gera þína heiðalegu tilraun. Nei, þetta, hún setur þetta niður líka. Fyrir hún í. Þar hafið þið það. Og kemur þessi þriggjastega mun. Já, hljótar að minga þetta niður. Góð byrjun hjá Val. Fín pressa, en hárétt farið í gegnum hana.
Þetta er að hann komið inn á mér á blokkinu, nei, gengur ekki. Hugrún en þær ná sóknar frákastinu. Ná þá bara að stilla upp aftur. Ná Hildur fallega að reyna að þrengja þenni. Já, ég átta mig ekki alveg að eitthvað Hildur að spá. Ná, Brown, nei. Og hvað? Kristrún er að svo lokum. Já. Lísa skrefa hana Já, og vildi fá þarna eitthvað fyrir síðan snúð en fekk ekki Það ekki sátt við hennar dóm Nei, nei, hér þarf, þarf að setja sig við það á lókum Já, víst þannig sem þetta virkar Já, vel getur ef og guru gróa Nei, stuttum Og tjá Lísa með frákastið Já, hún að það er að taka frákastið hérna í setni hálfleik Þetta vel getur hann veginn Það var skemmtileg fyrir hún eitthvað síður frábærlega gert Tjallísa var aðeins og segna að gefa hann Já Úff Það var regna Ég hef ekki vilja að fá þennan álbúa Nei Nei, eins og það í mig Það reynskattan, hét ekki en Það er einkast og snæfell á boltan og Valsar fengu síðasta Það fyrir við boltan inn í sinni á leika Það vel gert Hún efa Já, það Lísa, farin er á blokkina Já, en Guðurum Gróa tekur hrauslega á mótinni Já Og það fyrir greinli í töðu þar á henni Já, hún fari ekkert gefist þarna Nei Þá Hugrún, hún boltan út, Hildur Og Brown, þetta ágætlega að spila Nei, ekki skotið ekki gott Og boltin endar hér Jalísu Já, hallum með frákastið Já, Kristrún. Nei. Það vel gert þarna. Já. Þórun tekur frákastið. Þórun Kræsileg sending. Já, frábærlega gert. Og Kristrún. Kristrún þarf ekki að... Komin í tólstig. Já. Búin að tvöfalda stigaskor sitt hérni. Já, nokkrum sekundum. Já, þeirra mér hálfri myndu. Og allt annað valslið núna heldur en í fyrirháleik. Það ekki gekk að þetta efu. Nei, þetta er ákaflega erfið sending. Já. En Valur yngastir. Nei, Böllar. Og erum að klára þetta, það þurfum við svona inn. Já, og fer hún í snúningi sinni en það gengur ekki. Við varum með frákastið. Það Margrét og prófa á svo Brown. Það stillir Hildur upp kallarkerfi. Já, þetta allt annað valslið eins og ég segi, allt annað heldur en við var hérna í fyrirháleik. Það eru miklu grimmari spila betri vörn. Já. Og Eva, þetta vel gert hjá henni. Góð klukkan við það. Já, hún rann út meðan boltinn var í loftinu. Já. Svona á að nýta tímann. Já, Ragna. Nei. Kristrún með frákastið. Já, frábærlega gert hjá henni. Hún snér henni eins og hotnamaður. Komum með áskatinu. Ég hef aldrei séð þetta gert áður. Komum með 8 stig á 4 og hálfri mínútu. Í seinni hálfleik, 14 stig alls. Frábærleikur. Það heldur. Já, fín vörð hjá þeim, 3 á skotklukkunni. Já, og aftur skoraðar á... aftur skoraðar á síðustu sekundinni með henda boltanum út í lotið. Já, ótrúlegt að sjá þetta. Sem er gott. Þetta er... Já, en hljóta einhverja viðverunar bjöllu farnar að klingja í haustnum á Inga Þór þegar það kostar 24 sekundur að finna skot og það er ekki gott skot þó þar sé að skora. Já. Þú sagði það heldur þannig áfram og byrjar að klikka. Þetta var skref. En Það var svolítið kærulýsi þarna Já Já, fyrsta villan á Hugrún Evu Já, hún búin að standa sig mjög vel Já Komið 8 stig
áttastig og fullt af frákustum. Átta sekundur, það eru tvær. Tvær. Mestu því. Já, en það eru að gera. Má reyna þetta. Að gera, það eru ekki að dutta sér þarna. Nei, það rétt. En þarna Þórun getur vel komið upp í boltan. En hina þurfa að vilja vera með. Þrjár á klukkunni. Já, þetta frábæla kæri. Rækluður. Þetta geta valstelpuna líka Há. Á síðustu sekundu. Líta klukkuna. Ragnheiður gerir þetta vel. Ragnheiður þessi. Ragnhildur, Ragnheiður. Ragnheiður Benunísdóttir. Já, já, já. Já, en tapar bolti. Og enn þriggjast eða munur. Já, enn og aftur. En nú þar... Það valstelpur hafa ekki komið því. Það þarf að koma þessu niður í eitt stiga minnstakosti. Já, hörðu. Og fara að keyra alla leið en svona, ég finnst ekki alveg hafa trú á þessu þegar komið var inn í teginn. Nei, hún hefði kannski gett að stoppa skrefinu fyrir að taka skoti. Já. Það var Helga Hjördís. Hún gerir sig klára. Já, Helga kemur inn fyrir Efu. Helga kemur inn fyrir Efu. Ég á búin að ég á flottan leik. Það var greinilega aðeins var hann að blása. Aðeins var hann þreytt. Já. En búin að standa sig vel. Já, Hildur. Hildur upp í þriggjastaskotið. Nei. Fyrir hún gróa fyrir hönnurinn í teiknum. Og það hrappa af henni þannig hún nóg pláss í skotið. Hún ótrúleg. Börnlar á móti gróðu en nei en, fer á frákastið já, vel gert búin að vera drjúið frákastunum já rækjöður. Og flokkar var hann að hjá all aftur þrjú stig en það sex stig Brown má ekki fá svona tíma fyrir utan nei, hún var alveg galopin Björg Já, kemur sér í vandræði og fer aðeins og langt Já, það of ríkt í þeim þetta dripp, það þarf að vera meira Það þurfur að vera frá ákveð hvert þurfur að fara alltaf Já Björg ekki búin að ná sér og strik eftir þessi meðsli sem hún var fyrir fyrir það Já, gott frákast þarna Nei, fór ekki hringið Hringið voru með þetta aftur hreinu Alveg með þetta aftur hreinu En hann fór ekki, ekki hringið, við Nei. Sáum það Við sáum þetta Nei, nei Það fer ekki hringin Aldrei er hringin Nei, það fór ekki hringin hringi Nei Átta sekundur. Svo þarna. Þetta frábæði gert. Ef við verum að kvarta, það innkastkerfi. Þetta snéskot. Hugrún Eva. Já. Kristrún eitthvað orðið fyrir einhverju hnjaski. Já. En Hugrún Eva er að... Aftur innkastkerfi hérna. Þetta einsending snéskot. Hugrún Eva. Já, sko. Já, og Kristrún liggur eftir. Já, þú fengið eitthvað högg. En... Hún lendir í þessi fyrsta leikluta, byrja vel, slögnar á henni. Hún búin að vera sjóðandi heit hérna til það leikluta. Sjáum. Það bara eins og hún spilar. Dekur sem hann spretti. Já. En þetta of... Það svo til ká, sjáum. Og Guðbjörg, þetta vel gert. Já. En frábæri þessu. Vel gert hjá Guðbjörgu. Já. Það gaman að sjá hana. Það gaman að sjá Guðbjörgu í stuði. Já. Hvað
Guðbjörgarvagnin, allir sem á honum eru bíða spenntir þetta því að hún komist í almennlegt leikform. Já. Hristi þetta af sér. Mögulega óttan við að meðast áttur, það veit ekki. Já, það getur setið í fólki. Já. Já, já, þetta hún í á Helgu. Finn nýting. Getur komið þessu upp í áttastig, gerir það. Það búin að það taka tilbaka að þetta fór sko. Já. Þennan mun sem að Valur mingaði. Já, sem. En það voru Kristún fyrir utan. Nei. Nei. Já. Já. Vill að vill að mörg á röglu mörgriti. Já. Hann vill að ná hana. Þetta segir okkur gömlum sendurum nú ekki ekki stórkostlegt. Nei. En, ég þekki það ekki. Nei, þetta samt við spanna sig. Já, vel keppur. Kuttur hún snýr við skjömsum. Skjömsum. Hildur ótrúlega seg í þessari vörn. Guðbjörg þarf að finna samverja, finnur Rut. Já, þetta að að hætti skemmtilega gert enga síður en gengur ekki á ummi. Nei. Komist í gott færið þarna. Frábælega gert hjá sinni brán. Já, mjög vel gert hjá henni. En ágjásti, já henni. Þetta var Rut sem fekk villuna. Önnur villan á hana, engin villum vandræðið þá hjá Val. Nei, og ekki hjá neinum bara, síðan fyrir. En það eru ansi margar með villur. Það er fimm með tvær villur hjá Val. Ágúst spilar hann yfirleitt mjög mörgum leikmönnum. Já. Þá vítið hún í 11 stig. Hóður sprettur heldur betur hjá Snæfelli. Já. 8 stigur og... Já, aftur Já. Ragnar Margrét Nú kannski best að ég segi þessi minnst Já, hún ekki
Þetta var ekki nema kannski 1/4 sekúndu. Já, já, og tekur í hendurnar á henni líka. Já, þetta erfitt fyrir dómarinn að sjá allt. Já, na, það það. Það fannst svona eins og hann var að redda sér. Hvort að vera skref þarna eða hvað. Já, já en... en... Nóðum það, Valur í sókninni. Spennustíði ekki bara hátt hjá leikmanninu, það líka, það smitar í... Heldur betur, alla. Í dómarna líka, já. Það bara helst við sem erum ljónslækir. Já, þetta hefur enginn ára á okkur. Fær mínútur eftir, Böttler. Já, frábær hreyfing hjá hann. Læsilega gert, minnkar þetta aftur tvö. Heldur betur leikur, tækja stemmunur, 68-66. Svona viljum við hafa þetta. Þetta fór mest í hvað, 14 stæða munið á hann? Já, já. Já. Upp að við þessari leikluta. Hún fer á línuna. Bæði liðið skot rétt. Hún búin að vera með 100% nýtingu hingað til, þannig að í vítunum. Og engin breyting á því. Og aftur á velgerð. Já. 6 með 4 stig. Já. Guðbjörg kemur upp í boltan. Já, þetta er að leita þarna. Veit ekki hvert hún ætlaði. Já, hún þetta er svo bara að leita Böttler. En hún búin að ákveða það þegar hún kom yfir miðuna. Það að flosna. Já. Vill Gústi Tengt mér betri sóknir en þetta held ég. Nú snýst þetta svolítið hvað þjálfært í kunna. Ok, hey. We got Ragnarmarkið, we got Jay, we got Chris, we got Gugga inbouncing and then we got Hattie here. Ok? Jay, just make a curl of it. Ok? Kristur, feika hann hingað og fara hann hingað út. Hattie ber henni. The first option is to Jay. Ok, Ragnar getur við stíði líka hérna bara hérna low post sem komið er hérna inn. We're gonna score in this, then we're gonna pick them up 15. You know that we're in bonus. Pick them up 15. And when we, hey, when we get the ball, when we have the ball, we're gonna go drag, quick. With Kristrún, Ragnar og Jay setting the pick. Penetrate, good spacing. Ok, there's plenty of time. We don't need to rush, go for high percent shot. Okay? It's still all about the defense. Já, það til okkur skjóðum að banka. Hvað? Hvað? Don't make them push you under the rim. You gotta take care of the position. Það takk í frákast, ekki að fýta okkur að gefa á hinn. They're gonna go their line now. They're gonna go their line. They're trying to give it to the American. Yeah, they're gonna be on the line, okay? If the American gets the ball, we got to make sure that he's not taking a shot on the left side, okay? Þetta er að segjum að tala Þetta er að segjum að tala Nú er það bara vals með hinn. Kerfi úr innkasti, smiðskot. Og þetta nákvæmlega það sem Gústi teiknaði upp. Já. Vel þjálfa lið. Þetta betur. Já, bara inn í þegin hugrún. Já, húkar utanum hana. Já. Já, svo þú vill að... 1-14 eftir, Valur með boltan, 5 stuðum undir. Þetta var... Ekki einfalt að stóla þetta svona bara, þetta alvöru. Jú, þetta var þungur dómur eða kannski erfið tímasetning fyrir þennan dóm. Já, og þeir... Ég geti að velta það fyrir sér. Það undir, það bara að þú gerir þetta þá... En það vill að... Og svo stígur út af aftur annað skiptileiknum. Þetta er stórt. Og það mínúta eftir. Já. Hildur kemur upp í róleitum. Já, ekki of miklum samt. Nei. Kemur Brown og fyrir í skoti. Frábært skot. Læsilega gert. 25 stig og Kynni Brown
Nei, gekk ekki. Snæfell á bolta. Og Kristrún sennilega sett hann út af. Snæfell með leikli. Snæfell með leikli. Snæfell með leikli. Fjóru stuðum yfir 38 og 50. Það 38 og hálf. Leikana inbounds here. Okay. Try to force it away from 12 or 9. Okay. If they catch the ball, try to let them catch the ball close to the sideline. Okay. And we're gonna trap it. Just run away and trap it with the closest person. Okay. And try to make a pass to any of three of the other ones. Okay. Then we just close out to them and deny the balls to 9 and 12. And let the other three make the decision with the ball. No foul. And best foul is shoot two. Bara að trappa, soon as it goes, we gotta move the defense. Hey, if we get a stop, we gotta rush up and go for a drag if we don't have the layup right away. Já, þá sjáum við til með þessar síðustu 40 sekundu tæpu, fjörustegum munnur. Hvernig heldur þetta spilist? Reynir Snæfell að spila bara eins lengi og geta það? Það gætir reynda að brjóta og setja þar á línuna. Já. En það eru svo sem með fínar, mjög fína skotmenn. Þetta er tvekkið þótt að leikur. Eins og til dæmis Guðrun og Gróu, hún ekki besta vítaskytta, það spurning hvort það ekki þurfti að setja hana þarna á línuna. Já. Brown og í sama skota frábærlega gert og það leikli strax Valur já, Gústi það spurning hvað það ekki verið skynsilega að setja Guðrun og Gróa á línuna og taka snögga sókn og eiga þá aftur síðasta bolta já þetta var frábærlega gert hjá henni komum við 27 stig 23 seconds Gugga Garri hún betri en engin, eins og einhvern sagði. Já. Ok, Chris, Ragnar Margrét, Þórun and Jay, ok? Curl off it. Þórun says screen for Chris. Ragnar Margrét says screen for Chris. After you set the screen, Þórun, pop out here. Ragnar Margrét, bara stíðu henni inn, ok? She's not open, you gotta be ready to step on the ball. This is the first option. For layup, second option for open three. If not, Gugga steps in, we can go pick her over there. Okay? Hey, come on. Then we gotta press and be ready. If we don't steal it, make a foul. Yeah. And it would be good, not on 12 or 9. Yep. Okay, helst 8. Okay, go on. Oh, better! Now, how come Valstelpur. 23 Þær þurfa frista Þær þurfa einfalda frist Frist og svo einhvern á línuna Já Það kemur Kristrún á hlaupandi upp Æ, Það allir umfundu körfuna að gera þá Fá fristin sinn Fá vítað auki Gátt ekki beðið um að betra Þetta var einfaldlega frábært fyrir leikinn 74-70 Tvær sekundar að skora og brotið á henni Já, klöfulegt að brjóta á henni. Já, frábær sóknamaður, það bara þannig. Já, já. Og hún getur lækkað þetta núna í þrjú stig og þá ættum við að sjá svaðalega pressu. Já. Þetta er skref. Já, brjóta á henni. Hún tippaði á tánum þegar hún grip boltan. En... Það er villuna, en vel brotið. Það þá 19,3 ára eftir. Og það var fimmta villuna á hórunni. En besta vítaskytta Íslandsmótsins á línunni. Það kannski ekki málið. Kannski ekki. Sjáum til. Við sjáum til. Ef hún klikkar úr öðru, þá er séns. Ef hún klikkar úr báðum, þá mikill séns. Svo getur hún klárað þetta líka. Svo getur hún bara klárað þetta líka.
fyrir vídeóni og setna líka já, 100% nýting. Já já. Bænett leiklið. 5 stiga munur og Gústi. Já. Setur hann ekki eitthvað svipað upp. Jó, væntanlega það var að koma eldsna karfa sko. Já. Hvað sem gerist. Aftur. There's a focus on this. I can find here. Okay. Alright, we're here. We're so focused to defend this spot and the least this. Okay, hey, we can do that too. Okay, we got Hapti, Ragnmarget, and Jay. Okay, sorry, Jay, you're here. And Hapti is here, and Ragnmarget here. Okay? And good guy, take it in. Okay, Jay, you curl. If you're not open, you can be ready for the screen for Chris. Hapti set screen here, okay, so you just choose. I can read it, yeah. Either way, okay? So we just get it in, we're gonna score, and we're gonna press. And við þurfum að standa rétti megin, eins og Þórun hún stóðst alltaf langt frá henni. Yeah. Bara standa, D9, N12. Okay? Láttu þessum alla að breyka fólk bóta. Láttu hann að driflega og reyna að stila á henni. Yeah. Ok, koma, berjast. Og berjast! Já, Valur. Reynir ekki, já, ólíkar hluti, fá Böllir með valkosti upp á blokkina. Já, ég hugsa að reyna að koma boltanum aftur inn á hana. Nei, ekki gengur það. Og Kristrún. Veistum við þrist. Og hann í. Kæsilega gert. 1,8 sekundur. Og Hildur fyrir línuna. Já, vel gert. Hildur ekki vunna. Þetta rosalegt. Tvær þriggjastæðisóknir í röð. Já, en Hildur. Hildur bara með 50% nýtingu í vítum í dag. Já. Það geti duga valstelpunum ágætlega. Já, ef hann heldur sig við þá tölfræði, já. Sjáum hvað hún gerir úr því fyrra. Já, já, Haróni, þrjú stig. Minnstu kosti þrjú stig. Ískald alveg. Eða sjóðandi heitt, hvernig sem menn líta á það. Sitt í dag hvoru klikkar og setna. En hverjum að frákastinu, það Snæfell. Og það gengur ekki. Okkur lit Helga ekki brjóta á sér, ja, getur ekki máli. Og Tjali sem er þrist. Nei, ekki framlegging. Ekki framlegging, það munaði svo litlur Tjali sem Böllir gaf opið. Síðasta skotið. Já, hérna. Hún hefði getað jafna. Aftur fór Helga Hjördís í skotið, svo hún undan spurðmaður. Og það hefði getað komið í bakið á heldur betur og slapp með skrekkin stelpan. En réttasta, þú gerir þetta upp og ég fer að finna eitthvað fólk í spjall. Já, flottur leikur. Eins og vissi heldum að þetta endaði með þriggjastegamun. Valsar ennþá að strögla með að finna formið sitt. En svona það. Við skellum okkur í einhver fín viðtöl. Já, tilbúin. Það séu Gústi, þetta gat ekki verið tæpara. Nei, við erum náttúrulega, erum elt allan leikinn og við erum bara enga veginn að spila nógu vel. Síðan komum við mjög sterkar hérna síðustu mínútunum, síðustu 4-5 mínútunum og eigum hérna síðasta skoti til þess að geta jafna leikinn. Þannig að það náttúrulega verið rosa sætt að fara með þetta í framlengingu. Þá er náttúrulega þetta skot opið skot hérna og við varla geta teiknað þau betur. Ég reyndi að teikna ekki um þetta skot, en hérna Kristrún kom með hugmyndina að körfin annað sem hún skoraði á undan. Að hún fær út í hotnið því að við vorum bara að láta hann hlaupa upp fyrst og þannig að við breyttum aðeins til og þá fór hún út í hotn og fekk á opið þar. En þetta var bara svona, hefnaðist bara hérna, bara tilviljun. Er þetta að segja þessi ótrúlega flautukarfa hérna í þriðja leiklut að við reyði bakamunni? Jú, þetta er alltaf þetta tína eitthvað til eins og svo karfan það telur stórt núna. Við klikkum úr mikið vítum til að byrja með í leiknum þannig að þetta telur allt þannig að þetta segja það Sár grætilegt náttúrulega en þegar öllur á botnum kvöld þá var þetta fjórðatapi í röð og heimavelli það náttúrulega eitthvað sem
Valsmenn geta væntanlega ekki verið sáttir við. Nei, það veist, einhvern veginn gott er hvernig við erum að spila. Við spilum allt á kaflaskipt í þessum leik, við spilum rosalega vel á köflum og síðan bara rosalega illa á köflum. Þannig að það vantar svona meiri stöðuleika í leikinni á okkur. Og hvað vantar ákæði og baráttu í liði fyrir hálfleik en hún var betri setni hálfleik? Já, ég sammála því. Það var, vantaði tölvert upp á hérna, baráttu í fyrir hálfleik og hún lagaðist setna leik og hún byrjaði vel í fyrstu mínútunum og síðan svona náðu Snæfell stelpur að svara því ágætlega og þá svona eins og þau mist pínu trúna. En hún kom aftur og við eigum hér séns í lokin. En til þess að fara að vinna þessi stig sem við þurfum þá þarf liðið að berjast betur? Já, við þurfum að berjast í 40 mínútur og við þurfum að spila góðan leik í 40 mínútur. Það er ekki nóg að spila góðan leik í 5 mínútur og síðan 5 mínútur slakar og skiptast þannig á. Það var takk fyrir þetta, Gústi. Þá ætlum við að fá Hildi. Hvað segirðu, Hildi? Þetta var orðið óþarlega tæft þarna í lokin. Já, við leiftum þér óþarlega nálægt okkur hann í lokin. Ég meina, þær eru með hörku í leikminn, þannig að fyrst maður getur ekki slaka á, þær getur alveg spila, þannig að jó, þetta var orðið alveg, þetta var fínt fyrir sjóvarpið, held ég bara. Já, þetta var mjög gott fyrir sjóvarpið. Það fá hérna 60 úr tveimur sóknum og svo fáur galopp með þristi í lokin. Ég trúi ekki að það farið mannskapinn. Jó, það var alveg við hann að Jú, þetta var óþarlega spennandi undir lokin og hérna, en fínt hjá okkur að klára þetta. Fínt að hérna, við sýna að við erum sterkar og getum klára hérna leiki. Þó að séum hérna í rauninu búin að gefa svolítið eftir hann undir lokin, þá hérna náðu að klára þetta og bara mjög flott. Þeir komuð þessi í 14 stig og okkur fannst þið eiginlega að fara að verja það, fóruð að nýta, eða nota skotglukkuna mjög mikið sem var ekki ykkar leikur, ekki það sem var að skila forystunni, þetta er sammála því? Já, okkar leikur ekki að vera eitthvað mikið að dripla og gefa hann á milli og taka einhverja handboltasóknir inn. Það er ekki okkar leikur. Við viljum hlaupa, við viljum taka hraða upp á liðin og hérna, gera þetta krafti. Við erum alla mjög kraftmiklar og orkumiklar stelpur, þannig að við viljum taka vel á einu á vellinum og hérna, leiðum við fyrir að róa okkur mikið niður, þá hérna, verður þetta bara klaufalegt. Og þá gekk sóknarleikur illa, var þetta eitthvað sem ákvæðið að gera eða? Nei, alls ekki. Við ætlum aldrei eitthvað að fara að halda fóskotu. Við ætlum alltaf bara að halda áfram og halda áfram með okkar leik. En leikur bara þróaði svona. Það voru að segja milli svæðisvarnar og maður og mann og við kannski eitthvað að hnarrið gara að lesa það á tímabili. En eins og segið, þú veist, við erum náttúrulega með frábæran Kana sem að leysti þetta vel hana. Oft nokkra sóknir eru að lítið eftir að dræfa inn og taka skot sem erfitt er að stoppa. Þannig að þetta var bara mjög flott. Og já, dýrmætt stig er náttúrulega, hvað með 7 sigur á 2 töp, það er náttúrulega virkilega fín staða hjá ykkar liði. Já, þetta er mjög góð staða hjá okkur. Við erum svona, í lok sumars þá reiknaði með að við erum í ströggli fyrir árum átt, en við hana, eins og segja, við erum bara að verða komna með fullmanna lið núna. Reyndar er Hildibjörg í smá leyfi núna, var í leyfi í þessum leik, þannig að það munur náttúrulega helling hann og sérstaklega á móti Val, það sem að þær eru gríðarlega hávaxnar. Þannig að Hildibjörg, það hefur verið mjög fínt að hafa hana hann inn í teignum í dag. En þetta... En þeir eru lítum á þannig, þá er magnað að sækja hana sigur án hennar. Já, það er alveg magna. Eins og hún er nú frábær leikmaður og þá er þetta bara sýni hvað hefur með bara hörku mannskap. Bara rosalega flott lið. Takk fyrir þetta. Takk fyrir. Við ætlaum að fá Inga Þór líka. Ingi. Hvað segirðu? Þryggjast eða sigur, þetta var óþæla, tæfti ég okkur lokin? Já, við hann skoruðum hvað eitt stig á einhverjum 5 mínúndum hann í fjóra rækvölda. Ja, tæflega 7. Já, fleiss. Við bara hörfum alltaf mikið og hættum að sagði ekki að korrinu sem vorum búin að gera. Þannig að þetta var, ég er samanlega þetta var, en vörnin okkar hélt svona þokkalega. En svona þetta bara sýndu okkar dömur, þvílíkt öryggi á línunni hérna og leikur ræst alltaf á frákvöstum og vítum í svona jöfnum leikjum og við tókum frákvöstin í lokin og settum vítin niður, þannig að það var bara eins og stafrabók. Og svo líka kannski munurinn í lokin er þessi þriggjastega flautukarfa sem þið fáið hérna frá Efu í lok 3. Já, þær voru búin að setja að spjaldi honum út, þannig að það var kannski jafnt, sko. Þannig að þú vinnuður inn hefni, ef þú leggur þig fram og þá vinnuður inn hefni. Þú ert ekki hefni bara með að gera ekki neitt.
Heiða var búin að vera bara duglega í leiknum en ekki búið að ganga hjá henni en ég bara mjög ánægð. Við fengum framlega úr öllum áttum og kaninn okkar steig upp hérna í seinni hálfleik, sérstaklega hérna í lokin. En fyrst og fremst bara, við erum alltaf bara fengum framlega frá öllum og það var bara lið sigur. Eins og við erum búin að vera, við erum ekki með hennar svona topp scoring, við erum ekki með eitthvað afgerandi leikmenn, þannig að við erum bara með gott lið og stelpurnar eru bara í þessu saman og við báldum reynum að karga hérna á kantinni með og það bara, þetta að virka hjá okkur og við ætlum bara að reyna að bæta okkur. Og þið bætið fyrir missin sem er í Hildibjörg Kjartans? Já, mér finnst Hugrún kom mjög vel frá þessum leik. Helga kom sterkinn að bekknum og svo bara bættu bara bakvörnir líka við sig. Við erum alltaf, já, við erum ekki alveg með fullmanna lið, Berglind er svona að fara dætt inn vonandi. Hún búin að spila eitt núlíka vissleik og Alda bara spurningamerki, hún bara mjög dugleg í endurhæfingunni og ef að þær koma báðar inn, þá bara fögnum við og flökkum í hólminum og höldum upp á það. Akkurat, þakka fyrir þetta. Þannig að ég þakka ykkur áhorfendur góðir kærlega fyrir áhorfið við sáum Snæfell vinna Val hér í ótrúlegum leik 77-74. Virkilega skemmtilegur leikur hér hjá okkur á Sport TV og Íþróttarás RÚV. Kæra þakkir, verið sæl.